ulam. Adobong bicol. Masarap yan guys. Pinalambot natin para yummy. Ito guys. Ganyan ang sikreto. Masarap. Masarap guys ang maraming paminta. Ang ulam natin sa tanghalian. Guys, tuyo na. Malapit nang maluto. Adobong bicol. Nagmamantika. Masarap. Guys, nilagay natin guys yung bawang sa tabi para bumango na. Patuyo lang yan guys. Ano yan? Lutong bicol. Adobong bicol. Masarap. Pamamantikain natin guys para yung lasa medyo nagbabrown yung baboy. Masarap guys. Pasok! Yan na guys. Masarap. Luto na guys. Oh. Adobong bicol. Masarap. Pinatuyo. Mamantika. Yummy yummy. Thank you very much. Papalo. Like and share.